Вӗсем нихӑҫан та асран тухмӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 70 ҫул ҫитнине халалласа Шупашкарти ӳнер училищинче хӑйне евӗр проект хута кайрӗ. Студентсем пире тӑнӑҫ пурнӑҫ парнелекенсен сӑнарне пир ҫине ӳкереҫҫӗ. Малалла тӗплӗнрех. Хальхинче ҫамрӑк художниксен умне Агриппина Алексеевна Янович ӳкерӗнме ларчӗ. Фронта вӑл 17-ре чухнех лекнӗ. Курск ҫывӑхӗнче ҫапӑҫусене аса илсен вара ҫурӑм тӑрӑх сивӗ чупать тет ветеран. Мӗншӗн тесен кашни утӑмра пурнӑҫпа вилӗм юнашар ҫӳренӗ. Ҫамрӑк медсестра ҫӗр-ҫӗр салтакӑн пурнӑҫне сыхласа хӑварнӑ. Йывӑр суранланнӑскерсене снарядсем ҫурӑлнине пӑхмасӑрах пулӑшма чупнӑ. Агриппина Алексеевна Кенигсберг таврашӗнчи ҫапӑҫусене те хутшӑннӑ. Ҫапӑҫусенче паттӑрлӑхпа хӑюлӑх кӑтартнӑшӑн Агриппина Янович орденсемпе медальсем илме те тивӗҫ пулнӑ. Студентсем патне хӑнана вӑл кӑкӑр тулли награда ҫакса килнӗ. Ҫамрӑк художниксем ветеранӑн тарӑн шухӑшлӑ сӑнне, унӑн кӑмӑл-туйӑмне пир ҫине ӳкерсе сӑнлаҫҫӗ. Ӗҫӗ ҫӑмӑлах мар. Паттӑр ветеранӑн студентсен умӗнче икӗ-виҫӗ сехет ларма тивет. Ҫак вӑхӑтра вара мастерскойӗнче шӑплӑх хуҫаланать. Ҫамрӑк художниксен шучӗпе ветерансен сӑнарне ӳкерни вӗсен пурнӑҫӗнче пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнать. Мӗншӗн тесен вӗсем пире мирлӗ пурнӑҫ парнеленӗ. Эпир вара вӗсене ҫапла майпа тав сӑмахӗ калатпӑр, теҫҫӗ студентсем. Чи лайӑх сӑн ӳкерчӗксене вара Ҫар мухтавӗн музейне илсе кайӗҫ. Унта ҫуркунне ятарлӑ курав йӗркелеме палӑртнӑ. Хӑш-пӗр студентсем вара хӑйсен ӗҫӗсене асӑнмалӑх ветерансен ҫемйисене парнелеме шутлаҫҫӗ.